ni mia, mia, dera mia, dera mia. Ya mtoto ni mia. Ya watoto mia, ya watoto mia. Chukua dera kwa mia, ya watoto mia. Mia, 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 mia. Ya watu wakubwa ni ngapi? Mia tatu. Mia tano. Kuna... Chukua dera ya mtoto na mia. Chukua mama. Karibu customer. Anadanganya huyu. Leo juu kabla ya